berkumpul bersama orang-orang baik di tempat paling baik, membaca kitab yang terbaik dan tajuknya juga tentang umat terbaik, maka kita balas nikmat Allah ini dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Berselawat kepada manusia yang paling baik di muka bumi dan di akhirat, dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia yang mengajarkan bagaimana kita berselawat dengan lafaz Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Laisa minna, tidak termasuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham saghirana, kalau tidak sayang pada anak-anak, walam ya'rif syarafa kabirina, tidak hormat kepada orang yang layak untuk dimuliakan. Maka yang berhormat Datuk Haji Udah Haji Sulai, pembantu menteri kepada Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri Sabah, yang juga bertanggung jawab kepada Hal Ehwal Islam. Yang berhormat Tuan Awang Husaini bin Datuk Haji Awang Sehari, Ahli Parlimen. Yang berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Haji Hasbullah Haji Muhammad, Sahibus Samahah Datuk Haji Bungsu Aziz Haji Ja'far, Mufti Kerajaan Negeri Sabah. Yang berbahagia ahli-ahli Majlis Tinggi MUIS. Yang berbahagia Tuan Ramlan Haji Ali, Ketua Pegawai Eksekutif MUIS. Yang berbahagia Ustaz Haji Saiful Zaman. Yang berbahagia Tuan Pegawai Daerah. Hadirin hadirat muslimin muslimat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faqtulu anfusakum, bunuhlah diri kamu. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, membunuh diri itu lebih baik bagi kamu. Fataba alaikum, Allah mengampuni dosa-dosa kamu. Manakala ayatnya dibaca oleh seorang dalam surah Al-Baqarah, faqtulu anfusakum, bunuhlah diri kamu, zalikum khairul lakum inda bari'ikum, itu lebih baik bagi kamu di sisi Tuhan Rabb kamu. Fataba alaikum, dengan membunuh diri itu maka Allah mengampunkan dosa-dosamu. Maka ayat ini adalah cara bertaubat minta ampun Bani Israel. Tajuk kita malam ini adalah keutamaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta ampun, minta maaf, minta taubat bukan dengan membunuh diri, tapi cukup dengan mamin muslimin yuznibu zamban, kalau ada orang silap khilaf salah buat dosa, summa yatatahhar, mandi taubat, summa yusalli rak'ataini, sembayang solat sunat taubat 2 rakaat, usolli sunat taubat rak'ataini lillahi ta'ala, summa yastaghfirillah, kemudian minta ampun kepada Allah, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang lebih panjang, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'adika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Bila tak hafal, gerak-gerakkan aja mulut. Begitulah kelebihan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Musa, bila dia salah dan berdosa, cara taubatnya faqtulu anfusakum, bunuh diri kamu. Tapi membunuh diri tak boleh. La taqtulu anfusakum, jangan kamu bunuh diri kamu. Innallaha kana bikum rahima, karena Allah sayang kepada kamu. Mengambil pisau, menikam ulu hati, tangkai jantung tak boleh. Tapi dalam syariat Bani Israel, bila ingin bertobat, cari orang lain yang juga ingin tobat. Awak ingin tobat? Tak, saya belum lagi, masih muda lagi. Cari agak tua sikit. Awak nak tobat? Ya, saya pun nak tobat. Okey. Maka yang nak tobat ni bawa parang panjang, yang nak tobat satu lagi dia pakai pula pedang, nanti serentak kita mencincang leher. Dah? Udah.
Bismillah. Yang celakanya kita cincang dia, rupa dia takut pula. Akhirnya tak jadi taubat. Cari satu lagi. Susah. Faqtulu anfusakum, bunuh diri kamu. Begitulah cara taubat umat Nabi Musa alaihi salam. Tapi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lazimal istighfar, siapa yang banyak-banyak istighfar, ja'alallahu lakum min kulli dhiqin makhraja, segala kesempitan hidupnya dibagi Allah kelapangan. Wa min kulli hammin faraja, segala kesusahannya diberikan Allah solusi, jalan keluar setiap masalah. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, dibagi Allah jalan dari yang tidak disangka-sangka. Jalan rezeki tak disangka-sangka, Allah bagi kemudahan, Allah bagi solusi masalah, Allah bagi pintu rezeki terbuka pagi, petang, siang dan malam. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang bertaubat kepada Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Nabi beristighfar. Wallahi, kata Nabi, Nabi bersumpah, wallahi inni la astaghfiru ila rabbi wa atubu ilaih, aku beristighfar, taubat, minta ampun kepada Allah mi'ata marrah fil yaumi wal lailah, 100 kali sehari semalam. Nabi bertaubat 100 kali sehari semalam. Hadis ini muskil, problem, masalah. Nabi kan maksum, Nabi tak ada dosa, Nabi tak ada silap, Nabi tak ada salah. Mengapa Nabi bertobat 100 kali? Ulama mengkaji hadis ini. Kenapa Nabi tobat? Apa salah dia? Dia tak ada minum khamar, dia tak ada judi, dia tak ada zina, dia tak ada makan haram, dia tak ada makan riba. Mengapa dia tobat 100 kali? Rupanya dosa Nabi bukan zina, bukan riba, bukan haram. Dosa yang dia anggap dosa, tak dosa bagi kita. Apa itu? Hatinya lalai sikit saja daripada Allah, itu sudah dia anggap sebagai dosa. Maka dia beristighfar. Andailah lupa itu dianggap dosa bagi kita, kita lupa pada Allah ni dalam sembahyang pun lupa. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Ingat kunci di atas meja. Kenapa orang lepas sembahyang istighfar? Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, astaghfirullahalazim. Mestinya lepas sembahyang itu alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, alhamdulillah. Kerana dalam salat tadi hatiku lalai dari mengingat Engkau ya Allah. Banyak rukun syarat kurang daripada yang semestinya ya Allah. Tapi keutamaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bahwa taubatnya ringan, tidak seperti taubatnya Bani Israel. Nabi Ibrahim punya anak namanya Ishak. Ishak punya anak namanya Yakub. Yakub ni namanya dua, satu Yakub, satu Israel. Isra hamba, El Allah. Israel, Mikael, Israel, Jibrail. El artinya Allah. Bahasa Arabnya ilah, bahasa Ibraninya el. Allah, ilah, el. La ilaha illallah. Lalu kemudian Israel, hamba Allah, anak cucu daripada Israel ini disebut dengan Bani Israel. Nabi Ibrahim punya anak namanya Ishak. Ishak punya anak namanya Yakub. Yakub punya anak namanya Yusuf. Yusuf punya saudara lelaki namanya Yahuza. Cucu cicit keturunan Yahuza disebut dengan Yahudi. Orang putih Mak Saleh payah nak sebut Yahudi. Apa dia? Jews. Yahudi. Semua Bani Israel Yahudi. Tapi tidak semua Yahudi. Semua Yahudi Bani Israel, tapi tak semua Bani Israel Yahudi. Oh, saya susah nak faham. Banyak-banyak minum air putih. Semua Bani Israel, semua Yahudi Bani Israel, tapi tak semua Bani Israel Yahudi. Sebab dia ada bercabang-cabang di dalam. Isra hamba, El Allah. Israel hamba Allah. Bahasa Arabnya Abdullah.
Tapi jangan sebab ini esok siapa nama Abdullah panggil Israel. Maka ada dalam Al-Quran juzuk 15 surah Bani Israel. Maknanya bercerita tentang anak cucu cicit keturunan daripada Yaqub alaihi salam. Nah, mereka ini taubatnya khas dengan cara membunuh, memotong kepala, mati. Tapi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam beristighfar. Taubat saya Ustaz, saya taubat. Esok ulang balik. Maka syarat bertaubat ada 3, kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Pertama, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Yang kedua, al-iqraru bil lisani, diikrarkan dengan lidah, astaghfirullahalazim. Yang ketiga, al-itmaru alla ya'uda ilaihi abadan, tekad yang kuat tak akan mengulang untuk selama-lamanya. Barulah dia disebut dengan taubat nasuha. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang beriman, tubu ilallah, taubatlah kepada Allah, taubatan nasuha. Nasoha, nasoha, nasuha. Nasoha artinya menyambung yang putus, merekat yang kuyak, menjahit yang kuyak, dan memperbaiki yang rosak. Maka yang sebelumnya rosak imannya, sumbing akidahnya, sakit jiwanya, cacat rohnya, maka setelah dia bertaubat, taubatan nasuha, taubat setaubat-taubatnya. Dia seorang pemabuk, peminum khamar, sedang mabuk-mabuk balik ke rumah, hujan lebat, air mengalir. Manakala dia tengok pada aliran air tadi, nampak kalimah Allah di kertas yang hanyut. Dia tengok ada kalimah Allah di kertas hanyut, dia ambil kertas tadi, dia bawa balik ke rumah, dia tempel ke dinding. Kertas basah menempel ke dinding, tempel ke dinding. Malam tu dia pun tertidur. Masa dia tertidur itu dia dengar suara, "Ai Bishri." Nama lelaki yang mabuk menengok tulisan kertas hanyut tadi namanya Bishri. Ya Bishri, wahai Bishri, sebagaimana engkau telah memuliakan namaku, maka kumuliakan namamu pada barisan orang-orang yang bertaubat. Dia pun terbangun dan terjaga, taubat nasuha. Sejak itu dia malu menginjakkan kakinya ke atas muka bumi Allah dengan alas kaki. Dia lepas kasutnya, dia lepas selipanya, dia pijakkan kakinya ke atas tanah seumur hidup sampai mati. Orang yang tak guna kasut dan selipar disebut dengan Al-Hafi. Maka nama lengkap dia Bishri Al-Hafi, salah satu dari wali-wali Allah yang dulu peminum khamar, pemabuk, tapi diangkat Allah derajat karena memuliakan nama Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu mudah bagi Allah untuk membalikkan hati seorang hamba. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Ada lagi lelaki namanya Malik bin Dinar. Malik raja, dinar duit. Malik bin Dinar, raja, anak duit. Oh, nama hebat. Bolehlah kalau ada yang malam ni hamil, lahir nanti bagi anak. Raja, anak duit. Malik bin Dinar minum khamar, mabuk, berjudi, berzina, buat segala macam dosa dan maksiat, sampai akhirnya dia punya anak perempuan sangat disayang, buah hati, belayan jiwa, dipeluk cium. Tapi manakala anak tadi berumur 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, sedang sayang-sayangnya, dicabut Allah nyawa anak kesayangan tadi, mati meninggalkan dunia. Biasanya orang kalau anak mati meninggal dunia dia taubat. Malik bin Dinar biasa dia minum khamar, lepas anak dia mati minum khamar makin banyak, sebab dia nak lupakan masa lalu. Bila dia sadar dia sedih, minum balik. Bila dia sadar dia sedih, minum balik. Sampai akhirnya suatu malam dia bermimpi nampak anak tadi di alam akhirat.
dia nak masuk ke dalam neraka, datang anaknya yang perempuan kecil tadi menarik tangannya, dan saat kemudian dia masuk ke dalam neraka, begitu dia terjaga terbangun, dia tengok tangannya melepuh. Saat itulah dia berpikir, mimpi masuk neraka pun melepuh, apa lagi masuk betul? Maka dia pun bertaubat. Jadi sebenarnya mudah saja Allah buat orang bertaubat. Ustaz, bila begitu Allah mudah buat orang bertobat, kenapa sekarang tak ada orang mimpi masuk neraka jaga termelepuh? Mengapa orang tak lagi ada hanyut kalimah Allah dia tempel di dinding, kemudian malam datang suara? Kisah-kisah Nabi, kisah wali-wali diceritakan Allah, diceritakan Rasulullah, disampaikan para ulama dalam kitab-kitab mawa'iz, kitab-kitab nasihat, kitab-kitab tausiah, kitab-kitab akhlak, kitab-kitab tasawuf. Gunanya kita ambil sebagai iktibar, pelajaran, supaya telinga yang mendengar, mata yang memandang, hati yang berpikir, kepala yang merenung, hati yang merenung, kepala berpikir, mengambil pelajaran. Fa'tabiru ya ulil absar, ambillah pelajaran wahai orang-orang yang punya absar, pandangan, mata, hati, batin, qalbu, roh, nafs, jiwa. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang bertaubat dan tak perlu membunuh diri karena kita bukan Bani Israel. Amin ya rabbal alamin. Dah habis 15 menit. Saya biasa 60. Lepas tu jawab soal. Pertama, keutamaan umat Muhammad SAW, taubatnya cukup istighfar, tak perlu bunuh diri. Dua, umat Muhammad SAW selepas dia bertaubat, di mana dia solat, ju'ilat lil ardu masjidah, seluruh permukaan bumi tanah boleh kita solat. Beza dengan Bani Israel. Bani Israel bila dia nak solat, nak membuat ibadah ritual, maka tempatnya mesti khas, namanya sinagog. Nanti bila pergi ke Kaherah, sampai ke hostel asrama pelajar Universiti Al-Azhar, di depan tu ada sinagog, tempat ibadah Bani Israel, Yahudi. Jadi dulu Yahudi ada di Kaherah. Selepas perang pada zaman Presiden Gamal Abdul Nasir, dihalaulah Yahudi ini balik ke Palestin. Tapi kemudian tempat ibadah mereka sampai hari ini ada, tegak berdiri, tak boleh diganggu, dijaga oleh polis. Saya tengok-tengok, intip-intip dari jauh. Oh, ini tempat Yahudi. Saya tengok, polis tengok saya. Tengok 2 kali, saya pergi. Begitulah mereka tak dapat beribadah tempat yang lain, hanya di tempat itu saja. Sedangkan umat Islam, ju'ilat lil ardu masjidah, masuk waktu salat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, berada di tengah sawah, bersihkan badan, ambil tikar sembahyang, bila tak ada ambil daun pisang, cari arah kiblat, sembahyang. Allahu Akbar. Tak perlu mencari masjid. Tapi bila kita duduk di bandaraya, di Kuala Lumpur, di Kinabalu, maka kita ke masjid solat berjamaah. Saya tak ingin, sebab hadis yang saya sampaikan malam ni, esok pagi pemuda-pemuda belia, awak tak sembahyang di masjid. Ju'ilat lil ardu masjidah, di mana bumi dipijak, di situ kita boleh solat. Inilah kelebihan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal sebenarnya dia malas nak ke masjid. Nah, ini tak betul. Kita mengaji ini mencari ilmu untuk diamalkan, bukan untuk nak berhujah dengan orang berkelahi berdebat. Makna hadis itu adalah pergi ke hutan, tak nampak ada masjid, apakah kita gugur kewajiban solat? Nah, tetap solat. Naik pesawat terbang, kita tetap solat. Cari, pergi ke belakang toilet, tanya, saya nak sembahyang puan, di mana tempat sembahyang? Oh cik, tak ada lah, ni pesawat kecil je. Pesawat besar memang ada tempat sembahyang, tapi pesawat kecil ni tak ada. Duduklah di kerusi, duduklah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Katanya kening mesti menempel ke lantai. Ustaz, mana ada lantai? Tak ada. Yang pula ambil meja tu sebab tak ada. Darurat. Ad-darurat tubihul mahzurat. Ada setengah orang tak nak solat di pesawat. Bila kita tanya, kenapa awak tak sembahyang di pesawat? Bila tak ada air, tak ada debu, tayamum tak boleh, wuduk tak boleh, macam mana nak sembahyang? Berarti dia berpegang pada mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi gugur kewajiban sembahyang sebab alat untuk toharah tak ada, debu tak ada, air tak ada. Tapi di dalam toilet tu ada air. Bila semua nak sembahyang 400 orang, habislah meletup pesawat, basahlah lantai. Maka kata mazhab Hanafi, tak ada debu, tak ada air, maka gugur kewajiban solat. Sedangkan mazhab Hambali pula lawan daripada mazhab Hanafi. Dalam mazhab Hambali, solat tanpa solat dengan tayamum. Mana ada debu? Ada debu di tepi-tepi kerusi, di tepi-tepi itu. Sebab makna debu itu bukan mesti nampak tanah. Takkan ada tanah di pesawat. Pesawat terbang tak ada tanah. Tapi pada masa Nabi SAW, ada seorang sahabat memukul pelana kuda, tempat duduk kuda, dipukul, nampak debu berterbangan. Bila kena panas matahari, dipukul, nampak debu berterbangan. Dia bertayamum. Begitu juga dengan kerusi-kerusi di pesawat itu sebenarnya ada debu kecil-kecil nampak. Itulah nanti nampak ada orang menyapu. Nampak, kita tengok dia sapu, lepas susah. Lepas itu dia sapu balik. Ini dia pegang kepada mazhab yang mengatakan ada debu situ, walaupun sikit tak nampak. Tapi mazhab Syafi'i tetap solat, namanya solat lihurmatil wakti, untuk menghormati waktu saja. Sebab tak boleh waktu berlalu tanpa ada solat. Subuh solat, zuhur solat, asar solat, maghrib solat, isya solat. Mengapa 5 kali? Sebab waktu berputar 5 kali. Terbit fajar, sembahyang subuh. Tergelincir matahari, sembahyang zuhur. Sempurna matahari condong, sembahyang asar. Tenggelam matahari, sembahyang maghrib. Sempurna tenggelam, hilang syafaq ahmar, merah cahaya, sembahyang isya. Sedangkan yang sunat-sunat, condong matahari, sembahyang duha. Sepenggalah, naik matahari sepenggalah, wadduha. Sedangkan malam, wa minal laili fatahajjad, lawan kantuk, lawan tidur untuk tahajud. Nama solatnya lihurmatil waktu, menghormati waktu. Sebab tak boleh waktu beralih tanpa ada solat. Tapi nanti bila sampai di tempat tujuan, solat mesti diulang lagi. Namanya solat i'adah. Solat ada 3. Yang pertama adaan, yang kedua qadaan, yang ketiga i'adatan. Tadi kita solat adaan, usolli fardal isya'i 4 raka'atin adaan. Lepas solat isya, ada kawan kita solat, dia solat 2 rakaat ba'diyah, tapi kawan ni solat 4 rakaat. Sembahyang apa 4 rakaat? Qadaan. Usolli fardal isya' 4 raka'atin qadaan. Awak saya tengok tiap malam lepas isyak solat 4 rakaat. Sembahyang apa ni? Mazhab apa awak ni? Saya namanya mazhab qadha. Dah setahun saya tengok awak mengqadha, itu baru setahun. Yang saya tinggalkan ni 30 tahun. 29 lagi masih ada. Itu namanya qadha, mengganti yang tinggal yang lampau. Satu lagi namanya i'adah. I'adah itu solat yang tadi dilaksanakan itu tidak sah karena tidak cukup rukun dan syarat. Tapi dilaksanakan juga untuk lihurmatil waktu, menghormati waktu. Maka tak boleh waktu kosong hampa. Jadi nanti bila ada yang naik pesawat, dia tak sembahyang, oh dia mazhab Hanafi. Dia sembahyang, oh menurut dia ada debu di situ. Dia sembahyang tapi nanti sampai di hotel dia ulang balik,
oh dia mazhab Syafi'i. Tapi kawan saya ni Pak Ustaz, tiap-tiap naik pesawat dia tak sembahyang. Itu mazhab malas lah. Di rumah pun tak sembahyang juga. Nauzubillah. As-salatu imaduddin. Salat tiang. Kenapa masjid kita yang cantik ini kokoh, besar, perkasa, gagah? Karena ada tiang yang kuat-kuat. Begitulah haji, sedekah, zakat, wakaf, infak, tumbang. Kalau solatnya tak tegak. Oleh sebab itu dalam Al-Quran tak disebut yusallun, tapi disebut yuqimunas shalah, menegakkan solat. Makanya ayat yang dia ada di tulisan di belakang, aqimis shalah, tegakkan solat. Liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajri. Liduluki syamsi, tergelincir matahari, ila ghasaqil laili, malam, wa qur'anal fajri, terbit fajar, wa minal laili, dan dari tengah malam, fatahajjad bihi, inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah. Yang pertama kali dihisab, dihitung, dikira dari hamba bukan hajinya, bukan tawafnya, bukan sa'inya, bukan zakatnya. Yang pertama kali adalah solat, solat, solat. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah salatuhu. Yang pertama kali dikira dari seorang hamba adalah solatnya. Idza sholahat sholahal amalu kulluh. Kalau solatnya baik, amal-amal yang lain ikut baik. Wa idza fasadat, kalau solatnya rusak, fasadal amalu kulluh, maka amal-amal yang lain ikut menjadi rusak. Fa idzan taqasat min salatihi syai'un, kalau ada solatnya itu yang kurang khusyuk sikit, kurang sunat sikit, kurang syarat sikit, maka kata Allah Subhanahu wa taala, unzuru, tengok catatan hambaku, hal li abdi min tatawwu'in, adakah dia solat sunat? Dicek oleh malaikat, tengok ada tak dia solat sunat, qabliyah, ba'diyah, tahiyatul masjid, solat isyraq, solat awabin, solat duha, solat tahajud, solat witir, solat hajat, solat, rupanya banyak solat sunat dia. Tapi ada seorang mukmin manakala dicek oleh malaikat, cemana malaikat, ada solat sunat dia? Ada ya Allah. Berapa kali? 2 kali setahun, Idul Fitri, Idul Adha. Itu pun masbuk pula. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oleh sebab itu maka banyak orang salah paham tentang solat sunat ini. Dia pahami solat sunat itu bila dikerjakan dapat pahala, bila ditinggalkan tidak apa-apa. Ini yang jadi masalah. Awak tak solat duha, dikerjakan berpahala, tak dikerjakan tak apa-apa. Awak tak sembahyang tahajud, dikerjakan berpahala, tak dikerjakan tak apa-apa. Ubah ini, dikerjakan berpahala, bila tak dikerjakan boleh menjadi apa-apa. Oleh sebab itu nanti malam ni bangkit, lawan, hidupkan jam waker, supaya nanti pukul 3 dia pun berbunyi. Pasang 2, handphone 1, jam 1, tak juga berbunyi, tak juga terbangun, tak juga terjaga. Esok pagi pergi ke Kinabalu beli jam yang boleh memukul dan menyipak, supaya kita terjaga di tengah malam. Ada seorang ulama namanya Abdullah, nama ayah dia Ahmad, nama datuk dia Hambal, nama lengkap dia Abdullah bin Ahmad bin Hambal, anak Imam Hambali. Hai Abdullah, ya saya. Engkau anak Imam Hambali? Betul. Bapa kamu Imam Hambali itu sembahyangnya berapa rakaat? 300 rakaat. 300 rakaat. 300 rakaat sebelum masuk jail, lokap, masuk penjara. Lepas itu kena fitnah khalqil Quran namanya. Sebab masa itu rajanya berakidah Mu'tazilah, mengatakan Quran itu bukan kalam Allah. Ulama ditanya satu-satu, Quran ini kalam Allah qadim atau baharu? Siapa yang mengatakan Quran itu qadim, tangkap, masuk penjara. Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali ditanya, Hambali, Quran ini qadim apa baharu?
Quran itu qadim, kalamullah. Masuk penjara. Selepas keluar dari penjara diseksa, ayah saya sembahyang sunat 150 rakaat duduk. Sebelum penjara 300 rakaat tegak. Diseksa dalam penjara 150 rakaat duduk. Kita malam ini kita sedang mengukur diri kita. Jadi kalau ada orang Islam sehat, tak pernah masuk penjara, berdoa kepada Allah, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, masukkan aku dalam surgamu bersama Imam Ahmad bin Hanbal. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, awak nak satu tempat dengan saya 300 rakaat, awak 3 rakaat witir, itu pun malam Ramadan saja. Malam pertama sampai 10, malam ke-20 ada mulai hilang lah, malam-malam ujung-ujung mulai datang balik. Maka kita ni sebenarnya jauh daripada ulama. Nah, dalam umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ju'ilat lil ardu masjida, tidak terhalang had, tak ada batas, tak ada limit bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sembayang di atas pesawat, sembayang di atas kereta kuda, sembayang di atas kebun, sembayang, tak ada tempat. Tapi bila ada masjid, maka salatlah di masjid. Tadi sebelah kiri masa keluar dari Kinabalu, saya tengok ada tulisan, singgahlah ke masjid kerana jam. Aduh, kata dia, tunggulah, nanti dah lepas lalu jam ni. Elok juga singgah ke masjid, solat dulu, hati lapang, pikiran sempit. Sebab bila kita balik ada jam, susah, caci maki, sumpah serapah, stres, depresi, mati muda, gila. Sebab itu sembahyang lapang dada. Allahu Akbar, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Lepas itu turun balik, jam juga lagi, tunggu je lah. Saudara yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, orang yang solat tidak merubah keadaan. Jam tetap jam, solat pun jam, tak solat pun jam. Bukan berarti lepas solat jam hilang, tetap jam. Orang solat sakit, tak solat pun sakit. Bezanya apa? Beza dia menghadapi masalah itu. Isi itu letaknya. Orang yang tak solat menengok jam, hon, caci maki, kenapa begini, stres, sakit. Sedangkan orang yang solat dia tengok, oh, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Agak lama sikit, subhanallah, tetap ada sikit, tapi tak banyak. Kalaupun dia marah-marah juga, tapi marah dia subhanallah, kata dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kata-katanya tetaplah hikmah, yang keluar dari mulutnya tetaplah tasbih, tahmid, takbir, tahlil. Tasbih subhanallah, tahmid alhamdulillah, takbir Allahu akbar, tahlil la ilaha illallah, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Zikir, zikir, zikir. Dia gantungkan tasbih di atas cermin kereta. Tasbih. Bila jam dicabut balik. Kadang-kadang banyak pula kereta ni lebih lama bertasbih daripada yang punya kereta. Oleh sebab itu maka kita mesti menggunakan ini, bertasbih, menenangkan hati. Ala bi zikrillah, dengan banyak-banyak berzikir mengingat Allah, tatmainnul qulub, hati menjadi tenang. Dah habis 15 minit. Pertama, taubatnya tak perlu bunuh diri, istighfar. Kedua, sembahyangnya di mana-mana merata di atas muka bumi boleh, tak perlu mencari satu tempat khas seperti sinagog Yahudi umat Nabi Musa. Ketiga, yang pertama kali masuk ke dalam surga, sebelum masuk ke surga, hisab. Sebelum itu semua, ketika tegak di padang mahsyar, tegak berdiri. Yaumal tafatis saqu bis-saq. Hari itu betis berjumpa dengan betis. Di masjid kita duduk lutut jumpa dengan lutut. Lutut tuan jumpa dengan lutut tuan. Tapi nanti kita di padang mahsyar bukan lutut jumpa dengan lutut, tapi betis jumpa dengan betis. Sebab apa? Tegak berdiri. Kita bukan tamu kehormatan,
yang diberi sila duduk. Saya di mana-mana tempat di Sabah, sila duduk Ustaz Somad, sila duduk Ustaz Somad. Tapi di padang mahsyar engkau tegak saja Abdul Somad. Betis berjumpa dengan betis tegak berdiri. Datang orang menghadap Nabi Adam alaihissalam. Adam, tolong kami Adam. Tak sanggup kami tegak ni Adam. Panas terik sejengkal dari kepala. Ada yang tenggelam kerana peluhnya sampai ke lutut. Ada yang tenggelam kerana peluhnya hingga ke pinggang. Ada yang tenggelam kerana peluhnya hingga ke leher. Tolong kami Adam. Kata Adam, aku malu menghadap Allah. Karena dulu kata Allah, la taqraba hadhihi syajarah, jangan dekati buah kuldi. Aku bukan dekati. Kata Allah, jangan dekati. Aku bukan dekati, aku makan. Allah melarang Adam, la taqraba hadhihi syajarah, jangan dekati pokok ini. Bukan dia dekati, dia makan. Tapi kemudian dia sadar. Itulah doa dia yang kita baca tiap pagi, petang, siang, malam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itulah doa yang tak doa. Mana ni Ustaz? Doa tak doa? Cuba tengok. Mana ada Adam minta di situ? Tak ada Adam minta, ya Allah ampunkan dosaku, tak ada. Cuba kita baca terjemahan. Rabbana zalamna, kami sudah menzolimi diri kami, saya dengan istri saya makan buah kuldi. Anfusana, diri kami. Wa illam taghfir lana, kalau kau tak ampuni kami. Wa tarhamna, kalau kau tak rahmati kami. Lanakunanna minal khasirin, maka kami termasuk orang yang rugi. Tak ada dia minta ampun. Malu Adam alaihissalam. Malu, ini akhlak Nabi. Aku malu menghadap Allah. Datang mereka menghadap Nabi Nuh alaihissalam. Nuh, ya, ini kami sudah tak telap lagi, tak mampu lagi di padang mahsyar ni panas. Cobalah engkau menghadap Allah Nuh. Kata Nabi Nuh, aku malu menghadap Allah. Aku ada anak lelaki namanya Kan'an. Masa datang hujan, aku ajak anakku ke atas sampan. Ya bunayyarkab ma'ana, wahai anakku Kan'an, marilah naik ke atas sampan ayah. Apa kata Kan'an? Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Aku tak perlu naik ke sampan ayah, aku cukup naik ke atas bukit dan aku selamat. Sombong, angkuh. Dan aku masa menengok anakku akan tenggelam, tak sampai hati, buah hati belayan jiwa akan ditelan air, tak sampai hati Nuh. Berdoa dia kepada Allah, Rabbi bnili, Rabbi, ya Allah, inna bni min ahli, itu anakku ya Allah, tolong ya Allah. Apa kata Allah? Innahu laisa min ahlik, dia bukan anakmu. Innahu amalun ghairu salih, karena amal dia tak saleh. Malu Nabi Nuh menghadap Allah SWT. Datang lagi mereka menghadap kepada Nabi Musa alaihissalam. Musa, tolonglah hadap Allah Musa. Engkau yang gagah perkasa, membelah laut merah. Kau pukulkan tongkatmu memancar 12 mata air. Berubah tongkatmu menjadi ular. Menghadaplah kepada Allah Musa. Kata Musa, aku malu menghadap Allah. Masa aku naik ke atas bukit Tursina, rupanya umatku membuat lembu. Mereka buat patung lembu. Kemudian mereka buat lubang. Mereka buat lubang di mulutnya, masuk angin. Manakala angin berhembus kencang di kaki bukit, berbunyi patung itu. Mereka sembah. Samiri nama yang tukang buat itu. Maka turun Nabi Musa dari atas bukit Tursina, ditariknya janggut Nabi Harun alaihissalam, ditarik. Apa kata Nabi Harun? Ya bena umma, wahai anak bundaku, wahai anak emakku, innal qauma stad'afuni, mereka hampir membunuh aku, mereka menekan aku, wa kadu yaqtulunani, mereka hampir saja menghabisi nyawaku. Aku tak kuasa wahai Musa. Maka Musa malu menghadap Allah Subhanahu wa taala. Datang pula manusia menghadap Nabi Isa alaihi salam. Isa, menghadaplah kepada Allah, engkau kalimullah. Musa, Isa, engkau ruhullah. Isa, menghadaplah kepada Allah. Kata Nabi Isa, selepas aku diangkat oleh Allah,
mereka menyangka aku mati di palang salib, padahal Allah berkata wa ma qataluhu, mereka tidak membunuh Isa, wa ma salabuhu, mereka tidak mensalib Isa. Lalu siapa yang di palang salib itu? Walakin syubbiha lahum, ada lelaki lain yang diserupakan wajahnya dengan Isa. Dia adalah Yudas, salah satu murid Nabi Isa yang menunjukkan tempat persembunyian Nabi Isa, sebab dia menerima rasuah 300 keping uang emas dari Raja Romawi yang ingin menangkap Nabi Isa alaihissalam. Mereka ingin menangkap Nabi Isa, tunjukkan persembunyian Nabi Isa, nampak rumah persembunyiannya, kita tunggu. Tapi Nabi Isa tak keluar, tunggu juga, Nabi Isa tak nampak. Akhirnya mereka kata kepada Yudas, Yudas, coba engkau masuk ke dalam. Yudas pun masuk ke dalam. Nanti bila engkau sudah nampak ada Isa di dalam, bagi tanda-tanda supaya kami masuk ke dalam. Rupanya Yudas masuk ke dalam juga tak ada bagi tanda-tanda. Akhirnya mereka tentara Romawi masuk ke dalam. Saat itulah terjadi mukjizat. Dirupakan Allah wajah Nabi Isa itu kepada wajah Yudas. Maka mereka tangkap Yudas. Wa ma qataluhu yaqina, mereka tidak benar-benar yakin sudah membunuh dan mensalib Nabi Isa alaihissalam. Mana Nabi Isa sekarang? Barrafa'ahu Allah, diangkat Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai masanya nanti akhir zaman, turun Nabi Isa. Nabi Isa akan turun di akhir zaman melakukan 3. Pertama, yukassirus salib, menghancurkan salib. Yang kedua, wa yaqtulul khanazir, membunuh babi-babi. Yang ketiga, wa yada'ul jizyah, dan dia akan menggugurkan jizyah, pajak. Maka saat itu selamatlah dunia, sampai singa boleh bersama dengan anak kambing, tak saling menerkam, aman damai dunia sebelum hari kiamat. Tapi Nabi Isa datang tidak membawa syariat baru, tapi dia datang mengikut syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya mereka menghadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, kami sudah menghadap Adam semua, tapi semuanya malu menghadap Allah karena adab mereka. Tolonglah Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam belum meminta sudah dikabulkan Allah. Nabi Musa meminta baru dikabulkan Allah. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisan. Nabi Musa minta dulu baru dikabulkan Allah. Tapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah beri dia. Apa kata Allah? Alam nashrah laka sadrak, bukankah dadamu sudah kami lapangkan? Sebelum kau minta sudah aku bagi ya Muhammad. Mengapa begitu? Karena Allah berkata dalam surah Ad-Duha, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Memang Allah membezakan Muhammad SAW dengan Nabi yang lain. Nabi yang lain Allah sebut namanya, ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah, ya Yahya khudhil kitaba biquwwah, ya Zakaria, ya Isa inni istafaituka 'alan nasi. Tapi Muhammad SAW tak ada ayat dalam Quran ya Muhammad, tak ada. Allah panggil dia dengan panggilan kelembutan, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika min rabbik, ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqin. Allah pun menggunakan kelembutan, maka kita pun tak menyebut dia Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala nabiyyina, Allahumma salli ala syafi'ina, Allahumma salli ala maulana, Allahumma salli ala nabiyyina wa syafi'ina wa maulana wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya pun tak ada tadi dipanggil. Mari kita dengarkan tazkirah yang akan disampaikan oleh Al-Fadil Abdul Somad. Belum pernah selama di Sabah nih, tiba-tiba saya dipanggil, mari kita dengarkan tazkirah yang akan disampaikan oleh Abdul Somad. Ada adab, ada akhlak. Allah pun mengajarkan kita berakhlak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya macam mana? Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah yang sanggup menghadap Allah kerana dia suci bersih. Dan akhirnya apa keistimewaan umat dia? Umat engkau yang paling kecil, umat engkau paling pendek umurnya,
umat engkau paling pendek badannya, tapi umat engkau yang dulu masuk ke dalam surga. Ini keutamaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habis 15 menit. Cepat betul waktu kita. Yang terakhir, last 15. Apa dia? Ada Bani Israel siangnya perang, malamnya ibadah. Siangnya perang, malamnya ibadah. La ya'sunallaha tarfata 'ainin. Tak pernah bermaksiat pada Allah walaupun sekedip mata. Oh, berapa lama? Samanuna sanah, 80 tahun. Hebat. 80 tahun malamnya ibadah, tak tidur, siangnya jihad, tak rehat. Malam tak tidur, siang tak rehat, hanya makan dan rehat sekejap saja selama 80 tahun. Mendengar cerita itu, sahabat-sahabat Nabi tertunduk, sedih. Macam manalah nasib kami umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, sedangkan umur kami tak sampai 80. Umur Nabi kami cuma 63, sedangkan umur kami pula tak sampai 63. Si fulan mana? 40 diabetes, mati. 50 jantung. Kenapa sakit jantung? Banyak orang sakit jantung. Pernah tak tuan mendengar, Sanu kenapa meninggal? Kena gatal. Sakit jantung. Sebab makanan, sebab banyak kolesterol, sebab banyak gula, sebab banyak daging kambing, sebab banyak macam-macam penyakit. Semakin hebat hospital, makin besar doktor, makin banyak, ternyata nyawa makin tak tertolong. Cakap saya ini salah apa betul? Sebut aja betul. Tapi kalau salah, luruskan. Bila engkau luruskan orang di depan orang banyak, kau sedang bukakan aib dia. Tapi bila engkau nasihati dia antara 2 mata, 4 mata, maka saat itu engkau sedang menunjukkan kekeliruan, kesalahan dia. Begitulah hamba Allah. Nah, manakala Nabi menyebutkan ada Bani Israel itu umurnya 80 tahun, siangnya jihad, malamnya ibadah, tak pernah buat dosa sekedip mata. Sahabat Nabi pun semuanya sedih. Umur kami pendek, amal kami sikit. Kata Allah Ta'ala, turun Jibril membawa wahyu, jangan sedih. Ini kelebihan umat yang keempat. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Amal kau boleh sikit, badan kau boleh pendek, umur kau boleh tak banyak, tapi kalau kau dapat beramal pada malam itu, maka engkau sama melebihi dengan Bani Israel. Mereka hanya 80 tahun, sedangkan umat Muhammad SAW tiap tahun 80 tahun. Jadi siapa yang dapat Lailatul Qadar selama 10 tahun, maka umur dia sama dengan umur umat Nabi Nuh alaihi salam. 1 tahun 80 tahun, sekali Ramadan 80 tahun, dapat Lailatul Qadar 10 tahun, 80 10 800 tahun. Nabi Ibrahim umur 200 tahun, Nabi Musa umur 125 tahun, Nabi Nuh umur 900 tahun. Umur umat Muhammad SAW boleh lebih daripada umur Nabi Nuh. Kenapa? Tiap-tiap tahun dapat Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Tapi rasa-rasanya saya tak dapat Lailatul Qadar lah tahun ni, Pak Ustaz. Kenapa macam tu? 30 malam saya tunggu pokok kelapa tak juga tumbang. Bayangan dia Lailatul Qadar tu tumbang pokok kelapa. Lepas itu dia pijak pula kulam keras. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, rasa-rasanya saya dapat Lailatul Qadar. Sebab apa? Malam tadi pukul 1 saya terjaga nak minum, saya tengok nak tuangkan air, beku. Beku. Rupanya bini dia bersihkan peti sejuk. Dia kata beku sebab Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu bukan itu maknanya. Lailatul Qadar adalah ada perubahan dalam hidup.
berubah dia. Sebelum dapat Lailatul Qadar bakhil, pelit. Selepas Lailatul Qadar berbagi saja. Dia wakafkan semua. Itu pengerusi masjid, itu tanah-tanah itu saya wakafkan semua. Tanah itu saya wakafkan. Tanah siapa tuan? Tak tahu. Mana boleh wakaf tanah orang? Tanah kita lah. Alhamdulillah Ustaz Somad. Dulu sebelum dia dapat Lailatul Qadar ni, celana dia pun ponggol pendek saja. Lepas dapat Lailatul Qadar ni pakai kain panjang. Ini banyak orang mengaku dapat Lailatul Qadar, tak ada perubahan. Sebelum dapat Lailatul Qadar seluar pendek. Lepas dapat Lailatul Qadar tak berseluar sama sekali. Apa ni? Allah tak bagi tahu siapa yang dapat taubat nasuha. Allah tak bagi tahu siapa yang dapat haji mabrur. Allah tak bagi tahu siapa yang dapat salat wusta. Allah tak bagi tahu siapa yang dapat Lailatul Qadar. Supaya apa? Supaya dia merasa dia belum dapat apa-apa. Kita merasa taubat kita belum diterima Allah. Kita merasa haji kita belum mabrur. Ini banyak orang menilai ibadah dari muka. Balik jamaah dari Makkah, ini nampaknya mabrur Ustaz. Sebab apa? Putih, gemuk. Rupanya di Makkah tak pernah keluar masjid, tidur kat hotel. Patutlah muka bersih. Oleh sebab itu maka innallaha la yanzuru ila ajsamikum. Allah tak menengok badan kamu, wala ila suwarikum. Allah tak menengok rupa muka kamu, walakin yanzuru ila qulubikum. Yang ditengok Allah adalah hati kamu yang merasa banyak dosa. Tuan-tuan sudah tua. Saya ni pula disebut tua belum, muda pun lah lalu. Banyak dosa. Nampak budak kecil, engkau belum ada dosa nak. Sedangkan aku ni banyak dosa. Nampak orang kafir, bila Allah bagi hidayah pada engkau, engkau masuk Islam bersyahadat, maka catatan amal engkau bersih, putih. Sedangkan aku ni sudah banyak dosa. Menengok orang dengan pandangan kita jauh lebih rendah, hina, dina, miskin, papa, tak ada apa-apa. Ma tawadha'a, bila orang itu tawaduk rendah, illa rafa'ahu Allah, maka Allah mengangkat darjah dia. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang tawaduk rendah. Apalah Ustaz Somad ni cerita tawaduk rendah hati, dia pun sombong, dia duduk ke atas, orang tua di bawah. Saya memanglah pengerusi masjid bagi kerusi. Kalau tak bagi saya duduk kat bawah juga. Cubalah ambil, saya duduk kat bawah. Ini dibuat kerusi ini supaya jamaah boleh tengok. Ada pula kamera, nanti yang di bawah tu boleh menengok Ustaz Abdul Somad. Itu dia. Bukan kita nak angkuh, nak sombong. Sebab orang yang angkuh sombong semuanya dalam keadaan mati terhina. Semua yang angkuh sombong mati terhina. Fir'aun mati terhina. Apa tak hina? Mati batu. Bila ada kita baca si fulan mati disambar petir. Oh, hebat. Sambar petir. Puh. Ini tak? Fir'aun mati batu. Masuk ke dalam laut merah, mati. Namrus masuk nyamuk ke telinga, mati. Qarun mati ditelan tanah, habis sama rumah-rumahnya sekali. Saking hebatnya harta Qarun, bila ada orang di sawah menggali tanah, dia gali tanah tiba-tiba saja cangkul berbunyi. Tengok ada periuk emas, dia tarik. Orang sawah akan sebut ini harta Qarun. Padahal Qarun di Mesir. Takkan periuk dia sampai ke Sabah. Tapi begitulah kayanya Qarun. Kaya Qarun. Tapi sampai hari ini, lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok. Belum pernah saya jumpa dengan orang, kenalkan Ustaz Abdul Somad, nama saya Qarun. Nama saya Fir'aun. Tak ada. Apa maknanya? Memakai nama dia pun malu. Sampai hari kiamat takkan ada nama orang Qarun dan Fir'aun. Oleh sebab itu maka bersyukur kita menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan merasa bersedih hati.
Ustaz Somad, dunia ini makin rosak, dunia ini makin sakit. Mengapa saya tak hidup zaman Nabi Muhammad? Ini ada nih anak-anak belia sekarang. Kenapa saya tak hidup zaman Nabi? Oh, awak manusia macam awak nih, kalau hidup zaman Nabi pun belum tentu juga ikut Nabi. Mungkin ikut Abu Lahab. Al-ibadatu fil haraji kahijratin ilayya. Bila ada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap beribadah pada saat banyak fitnah akhir zaman, maka dia sama seperti orang yang berhijrah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan kita mencaci maki zaman. La tasubbud dahra. Jangan kamu caci zaman. Yang rosak itu bukan zaman, tapi orang-orang yang mengisi zaman. Makanya Nabi berikan kita kabar gembira. Di akhir zaman nanti ada orang-orang yang istiqomah dan dia akan minum di telagaku. Dan siapa yang minum di telaga itu, la yazma'u fiha abadan, tak akan haus untuk selamanya. Siapa itu ya Rasulullah? Ikhwani. Siapa ikhwani itu ya Rasulullah? Amanu bi walam yarawni. Mereka percaya kepada aku padahal tak pernah menengok aku, tak pernah makan dengan aku, tak pernah berperang bersamaku, tak pernah sholat dengan aku, tapi mereka percaya kepada aku dan mereka berada di negeri Sabah. Amin. Yang ujung tu tak ada Nabi sebut, saya aja. Mereka ada di negeri ini, di negeri yang disebut dengan wa'adzin, wahai Ibrahim, bersihkan Baitullah, naik ke atas Jabal Abi Qubais, azin, panggil mereka. Nanti bila kau sudah panggil mereka, ya'tu karijalan, mereka akan datang berjalan kaki, wa ala kulli dhamir, mereka akan datang naik unta yang kurus, ya'tina min kulli fajjin amiq, mereka akan datang dari lembah yang paling dalam. Allah tak ada sebut negeri itu, tapi yakin dan percaya negeri itu adalah Nusantara. Nusantara, Malaysia, Indonesia, Brunei Darussalam, Patani Thailand Selatan, Moro Filipina. Ini adalah fajjin amiq, lembah yang amat sangat dalam. Hanya titik-titik saja, tapi Allah Ta'ala berikan hidayah kepada negeri ini. Akhirnya semuanya bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan Rasulullah. Walaupun dia bukan Arab, walaupun dia bukan Persia, walaupun dia bukan dari Nubia, tapi mereka adalah orang-orang yang meyakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah 4 keutamaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ada ustaz lain yang menyatakan keutamaan umat Muhammad ada 7, berarti ilmu dia lebih banyak dari ilmu Abu Somad. Bila ada ustaz lain bagi tazkirah keutamaan umat Muhammad ada 2, berarti waktu dia lebih sikit daripada waktu Abu Somad.